Cyngor Sir Powys Elen, ti'n siarad. Ga i helpu chi? Elen dwi'n gweithio yn Cyngor Sir Powys efo'r Powys People Direct team. Dwi'n gweithio yn Powys ers Ionawr 17 a'r nawr dwi'n dechrau dysgu Cymraeg ers mis Medi ar yn intensive course 2 dydd bar wythnos a dwi'n dysgu llawer o geiriau newydd efo llawer o bobl sy'n dysgu hefyd. Dwi'n hoffi dysgu Cymraeg achos dwi'n meddwl mae'n pwysig iawn i dysgu Cymraeg a siarad Cymraeg yn Gymru. Achos dwi'n byw yn Cymru, dwi'n dod o Cymru hefyd a mae'n pwysig i fi. Dwi'n ddim yn siarad yn rugl, ond mae'n helpu fi, give me the confidence i mynd i'r help yn yr Urdd. Dwi'n dysgu hefyd by siarad efo llawer o bobl arall sy'n siarad Cymraeg. Dwi'n lwcus iawn, really, achos fy teulu yn siarad Cymraeg a dwi'n siarad Cymraeg efo ffermio ifanc hefyd a dwi'n siarad Cymraeg a gwrando i Cymraeg ar radio a'r darllen siarad llyfr dysgwyr hefyd. Beth yw yr enw o'r mam? Okay. A beth yw yr dyddiad geni? The biggest benefit really is o give bobl yn Powys dewis i siarad yn Cymraeg neu siarad yn Saesneg. By mi yn siarad Cymraeg o ask bobl beth yw y dyddiad geni, pwy yw gweithiwr cymdeithasol, giving them a sense of feeling at home, feeling a sense of well-being, and feeling comfortable with speaking with me.